Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tag nrho ib tsoom me kwv tij nkauj muam sawv daws nrog rau kuv ib tsoom mloog tib si. Hnub no zoo siab tau rov los ntsib nej ib zaug ntxiv rau saum huab saum cua thiab. Ntawm no yog Neeg Lub Neej Entertainment. Muaj ib txoj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug niam tsev. Xyoo 2006 rau 2007 ntawd, kuv yog ib tug neeg muag tsev, yuav tsev, muag av, yuav av. Kuv yog ib tug realtor los yog ib tug agent, Amelikas hu li ntawd. Muaj ob tug niam txiv hluas hluas, nkawd txawm hu tuaj rau kuv hais tias nkawd xav kom kuv mus nrhiav tsev rau nkawd yuav. Kuv hais tias ua neb yuav lub tsev zoo li cas, muaj pes tsawg lub chav dej, pes tsawg lub nkas laj rau lub fais, thiab pes tsawg hoob pw. Nkawd txawm hais yooj yooj yim hais tias wb tseem hluas hluas ces wb yeej xav tau li ntawm peb hoob rau plaub hoob pw los ok. Ho lub chaw nres lub fais mas wb yeej xav tau li ob lub nkas laj nrog rau ib qho nyuag av, txawm tsis ntau los kom dav fo thiab. Ces kuv txawm nrog nkawd tham tham tag, ces kuv hais tias yog li ntawd no ces kuv mam li xyuas thiab, es yog nkawd ho xyuas thiab, ho saib hauv tej internet lauj tej ntawd lauj, kuv los ho saib thiab, es yog hais tias nkawd ho pom tej lub tsev uas ntxim siab, raug siab no los kom nkawd muab xa tuaj rau kuv, es kuv mam hu teem rau Amelikas ces kuv mam coj nkawd peb mus xyuas lub tsev. Ho kuv los tib yam, yog hais tias kuv ho pom tej lub tsev tawm tshiab nyob rau qhov twg los kuv mam li muab xa mus rau nkawd saib, yog nkawd nyiam thiab nkawd xav mus xyuas los kuv mam coj nkawd mus xyuas. Ces peb txawm sib tham tag li no ces tso tseg. Tau kiag li ib lub nyuag vas thiv tom ntej xwb ces kuv txawm xyuas pom ib lub tsev. Lub tsev no mas nws twb tawm tau ob peb hnub lawm. Kuv yeej xyuas nraim tab sis mas xyov ua cas kuv ho xyuas tsis tau na, nws tawm kiag tau li ob hnub lawm ntag. Ces hnub peb ntawd kuv mam li xyuas kiag tau ces nws kuj muaj raws li qhov nkawd hais thiab. Lub tsev no nws yog peb hoob pw, ob lub hoob nab, nrog rau ob lub nkas laj uas rau rau lub fais thiab muaj ib qho nyuag no av dab fo. Ces kuv txawm muab xa mus rau nkawd saib. Kuv mas kuv yog ib tug realtor tab sis kuv muaj txoj hauj lwm full time. Ho nyob li ntawm nkawd los nkawd yeej ua hauj lwm full time, peb peb leeg ua hauj lwm nruab hnub tag nrho, ces peb huam lub caij thaum yav 4 moos 5 moos ntawd los mus xyuas vaj xyuas tsev rau yav 6 moos 7 moos nyob ntawm peb teem tau Amelikas lub caij nyoog uas yuav coj tau nkawd mus xyuas lub tsev. Kuv txawm xa mus rau nkawd ces nkawd saib tag, ces tus niam txawm hu tuaj rau kuv hais tias, wb nyiam lub tsev, wb xav mus saib, es koj hu rau Amelikas es teem kom sai li sai tau tso peb mus xyuas. Ces tus niam txawm nug kuv tias lub tsev no tawm ho ntev lawm, kuv hais tias twb tawm tau ob hnub lawm, hnub no yog hnub thib peb. Tab sis xyov yog ua li cas, kuv twb xyuas nraim thiab tab sis mas tej zaum lawv muab tso rau hauv ces lawv hais tias lawv tso lawm, tab sis tej zaum hnub ob hnub peb nws mam tawm los kuj muaj thiab. Kuv teb li no rau tus niam tsev Hmoob ntawd, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, ua li ntawd koj nrog Amelikas tham tso, teem kom sai li sai tau na. Es thaum peb lawb hauj lwm los no ces peb li mus sib ntsib tom lub tsev, wb xav xyuas lub tsev. Kuv txawm hu kiag mus rau lawv tus agent los yog hais tias lawv tus neeg muag lawv lub tsev sab tod. Ces wb txawm tham ces kuv qhia rau tus poj Amelikas sab tod hais tias, kuv muaj ob tug neeg nyiam lub tsev no, nkawd xav tuaj xyuas, es kom nws tso cai thiab nws ho teem caij nyoog tso kuv coj kuv ob tug neeg ntawd mus xyuas lub tsev, rau qhov nkawd txaus siab rau lub tsev no ces. Ces tus poj Amelikas txawm muab lub caij nyoog rau peb thaum 6 moos tsaus ntuj. Ces lub niag sij hawm ntawd mas nws yog lub sij hawm thaum lub caij nplooj ntoos yuav luaj hlav na, ces yeej tseem tsaus ntuj ntxov thiab, 6 moos tawm rau 7 moos xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Ces kuv txawm coj nkawd peb mus xyuas lub tsev. Peb mus txog lub tsev ces lub tsev ntawd mas nws txawm ua ib lub vaj voog. Nej cov neeg muag muag tsev thiab yuav yuav vaj yuav tsev ces nej yeej paub. Nws txawm ua ib lub vaj voog los yog Amelikas hu tias lub xawv kaum no na. Ces lawv yeej muaj cov tsev nyob sib nrhav raws lub niag vaj voog ntawd. Ces ua cas peb muab tau chaw nyob ces peb tsav lub fais tom no mus, ces kuv ua ntej ces nkawd caum kuv. Mus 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 tawm plaws tod na, ua cas lub tsev ntawd thaum Amelikas muab thaij cov duab tso rau hauv no computer los yog internet mas zoo zoo kawg na. Tab sis lub tsev no yog cov tsev qub qub lawm. Lub tsev ntawd raws li xyuas cov ntaub ntawv nws yog lub tsev uas nws twb ua thaum xyoo 1980 ntawd lawm. Ces ua cas nws yog cov qub tsev ces lub tsev txawm me ntsis puas qhov ub qhov no thiab. Ces kuv mus txog kuv txawm hais rau kuv ob tug neeg yuav tsev ntawd hais tias, lub tsev ces yog lub ncaj qha qhov no rau tid tiag. Ces thaum peb los tom no los ces txoj kev nrau kiag lub tsev tid na. Yog hais tias koj txhob lem koj tsav tsheb ncaj qha ces koj nrau kiag lub tsev na. Lub tsev nyob cuab txoj kev zoo li ntawd. Ces mus txog ces kuv txawm mus qhib tau qhov rooj, peb nkag kiag txog rau hauv ces lub qhov rooj no qhib hlo ces txawm pom kiag lub qhov cub rau taws loj loj nyob kiag rau ntawd ntag, tab sis lub tsev qub tsawv, lawv twb muab lub tsev tsoo puas tag. Txawm muaj ib tug yawg Amelikas ncig tuj tws tuj tws rau ub rau no, xauj ub xauj no li uas muaj neeg tuaj xyuas tsev. Ces kuv txawm hais rau niag Amelikas no tias, o, thov txim na, peb tsis paub hais tias koj tuaj xyuas tsev thiab. Es lub caij nyoog no yog peb lub, yog 6 moos lawm ces yog peb lub caij nyoog. Tab sis yog koj tseem xyuas no ces peb tawm rau nraum zoov es peb mus tos koj ib pliag, koj xyuas tag no ces koj tawm los peb mam nkag los xyuas. Ces tus yawg Amelikas nws tsis teb peb na, ces nws yeej ncig tuj tws. Tus yawg Amelikas nws tsis teb ces kuv txawm hais rau nkawd hais tias lawv tseem xyuas, lawv tuaj ua ntej peb ces lawv tseem xyuas es peb tos ib nyuag pliag tso. No ces peb tawm mus nraum zoov ces peb txawm mus nyob nraum zoov. Mus nyob nyob ib pliag ua cas tsis pom tus yawg Amelikas ntawd tawm los li. Ces kuv saib ces twb yog 6 moos mus 15 lawm. Ces kuv rov qab nkag kiag mus ces kuv mus xuas tes nias kiag lub tswb ib teg nrov nteeb ntoo nteeb ntoo no. Tab sis lub qhov rooj mas thaum kuv qhib tau ces kuv tawm los kuv yeej tsis xauv, kuv muab qos rau xwb vim hais tias tseem muaj tus yawg Amelikas ncig ncig hauv xauj ub xauj no hauv. Ua cas kuv qhib hlo qhov rooj ces kuv txawm hais tias, hello, koj puas tseem nyob lawm? Rau qhov peb lub caij nyoog dhau lawm, twb dhau los mus 15 nas this lawm, cas tsis hnov teb qhov twg li. Kuv xav zoj kuv hais tias, ab, tsis yog nws tawm lub qhov rooj nram qab los cas ne? Ces tus niam tsev Hmoob ntawd txawm hais kuv hais tias, es tus yawg Amelikas dua twg lawm? Kuv tias tsis pom a, peb twb nyob nraum zoov tab sis tsis pom tawm los. Ces nws tus txiv txawm xyuas kiag lub qhov rooj uas tawm tom qab tsev ces xyuas kiag na ua cas lub qhov rooj xauv zoo zoo, xauv ob tug ntsia, ib tug hauv lub pob qhov rooj ho ib tug lub pob qhov rooj sab saud. Ces yog hais tias nws tawm lawm no mas nws yuav tsum xauv tsis laib thiab. Peb cov neeg xyuas xyuas vaj xyuas tsev, muag muag vaj muag tsev, yuav vaj yuav tsev es pab cov tib neeg no mas lawv tsuas muab lub qhov rooj txuas, Hmoob hu tias lub qhov rooj txuas no, lawv tsuas muab lub qhov rooj txuas rau peb xwb. Peb txawm yuav tawm xyuas qab vaj tsib taug los tau, tab sis mas thaum peb tawm rov qab los ces peb yuav tau kaw lub qhov rooj tag rau. Tab sis tus yawg no, peb mus xyuas ces lub qhov rooj tawm nram qab tsev ntawd yeej xauv tib si. Yog hais tias nws tawm sab nrad, ua cas nws ho xauv tau lub qhov rooj zoo zoo tsis ua cas hlo li. Ces kuv txawm hais tias tus yawg Amelikas no tsis tau tawm los tej zaum yog nws nqis rau hauv qab dau los yog nws tseem mus xyuas cov hoob txaj lawm. Ces peb txawm xyuas ces nkawd txawm xyuas ncig ub ncig no hauv ces ua cas lub tsev no nws txias txias kawg na, nws cia li txias txias tas zog li ces yeej ua rau yus sawv pob qa kaws tas li na. Ces ua cas peb mus xauj kiag tag nrho, ces kuv yog tus mus nrhiav ntag, vim hais tias kuv yuav tsum xyuas seb tus yawg Amelikas ntawd dua twg lawm. Ua cas thaum peb nkag los nws twb nyob hauv, nws twb xauj ub xauj no xyuas lub tsev, ua cas peb mus nyob nraum zoov tos nws raws li qhov hais ntawd ces tsis pom nws tawm los. Kuv nrhiav tag tsis pom ces kuv txawm hais rau ob niam txiv ntawd tias tsis pom niag yawg Amelikas li, ua neb xauj ub xauj no puas pom? Nkawd tias lub tsev no wb tsis nyiam, tus poj niam teb li ntawd. Lub niag tsev no zoo li txias txias a, thiab wb tsis nyiam, lawv muab tsoo tsoo tus phab ntsa tawg tas thiab lub tsev no nws qub qub lawm. Cas lawv muab cov duab thaij no es lawv muab tso rau hauv computer es peb xyuas lub tsev yuav zoo nkauj ua luaj yom. Ua cas peb tuaj txog lub tsev puas tag li no? Ces yeej sw zaws thiab ntag, lawv twb tsis nqus tsev li na, ces yeej sw zaws rau qhov tus neeg nyob ua ntej ntawd mas nws nyob nyob lub tsev no ces lub tsev no poob rau npeej, Amelikas hu tias foreclosure no, ces nws poob rau npeej lawm ces npeej yog tus tswv ntawm lub tsev ntawd lawm os. Ces kuv txawm teb tias yog, kuv xyuas twb zoo zoo nkauj kawg cas peb tuaj txog swm zawm li no tiag yom. Tus txiv mas tus txiv tsis hais li cas na, tab sis tus niam txawm hais tias, wb tsis nyiam, wb tsis nyiam es peb pais. Kuv tias yog li no peb nrhiav ib lwm seb nej Amelikas rau twg lawm. Yog hais tias tsam peb mus ces peb muab qhov rooj xauv ces nws ho tawm tsis tau. Ces peb mus txawm nrhiav qhov ub qhov no, mus xauj tej hoob nab los yeej puas puas, tej niag kais dej tej twb puas tag. Ces npeej twb muab dej kaw rau qhov niag kais dej puas lawm ces nws tej zaum nws pheej nrog nrog dej ntag los ces npeej twb muab dej kaw ces twb qhib tsis tau dej hauv lub tsev hauv. Ces ua cas peb nrhiav tag tsis tau ces kuv txawm hais rau ob niam txiv Hmoob hluas hluas ntawd hais tias tsis pom ces peb mus kav liam. Thaum peb nkag los na yeej yog tus yawg Amelikas xauj tsev rau ub rau no tiag, es neb puas pom li kuv pom thiab mas? Ces tus txiv txawm teb kuv tias, ub, pom thiab hos, wb pom es koj thiaj hais nws tias yog nws tseem saib no ces peb yuav tau mus tos nws nraum zoov no ces peb thiaj los tos nws nraum zoov lawm. Niag Amelikas no dua twg ne yog? Tus txiv txawm hais no rau kuv. Ces kuv tias tsis pom ces kav liam, kuv mam li hu rau uas tus agent uas tus poj Amelikas uas nws muag lub tsev no hais tias peb tuaj muaj ib tug yawg Amelikas tuaj xyuas tab sis thaum peb tawm tus tsis pom tus yawg Amelikas ntawd tawm. Ces thaum peb tawm los lawm ces kuv txawm hu rau tus poj Amelikas hais tias peb tuaj txog mas muaj ib tug Amelikas tseem xyuas xyuas tsev tab sis txog peb lub caij nyoog ces peb los tos nws li 15 nas this nraum zoov no, es nws xyuas tag ces peb mam li nkag mus xyuas no tab sis peb los tos nws tsis pom nws tawm. Ua koj puas tau set appointment los yog koj puas tau teem caij nyoog rau cov neeg tuaj xyuas ua ntej peb ntawd? Ua cas peb nkag txog hauv muaj ib tug Amelikas ncig xauj ub xauj no hauv, tab sis thaum peb nkag rov qab mus no ces tsis pom nws lawm, es kuv tawm los ces kuv yuav muab lub nim no qhov rooj xauv rau, tab sis kuv ntshai hais tias tsam tus Amelikas nyob hauv ces peb xauv nws ho tawm tsis laib no na. Ces tus poj Amelikas uas tiv lub tsev ntawd txawm teb kuv hais tias, kuv tsis tau teem rau leej twg na, koj yog tus hu kuv ces kuv teem rau koj xwb na lub caij no na, rau qhov lub tsev no mas yeej tsis muaj leej twg tuaj xyuas li. Ces koj yog tus, thaum kuv muab tiv tso hauv koj yog tus xyuas ces nej yog thawj pab xwb, kuv tsis tau teem rau leej twg li. Kuv tias, yog li ua cas ho muaj ib tug Amelikas ncig hauv mas? Nws tias kuv tsis paub lauj, tab sis kuv qhov appointment no cia kuv xyuas ib zaug ntxiv sob, tsam kuv ho yuam kev. Ces tus poj Amelikas ntawd xyuas kiag tag nrho ces nws txawm tias, kuv tsis yuam kev lauj. Thaum ntawd mas wb tseem nyob ntawm xov tooj na. Kuv tsis yuam kev lauj, koj yog thawj tug uas kuv teem caij nyoog rau tuaj xyuas lub tsev ntawd xwb. Rau lub tsev no nws nyuam qhuav tawm tau peb hnub rau hnub no ces koj yog thawj tug xwb ntag hos. Puas yog tus yawg Amelikas tiag? Kuv tias yog tiag hos. Nws tias yog li no ces muab xauv rau, muab xauv rau es yog tias txawm hais tias muaj neeg nyob hauv los cia lawv mam li hu neeg. Tab sis raws li kuv paub mas koj yog thawj tug kuv teem rau tuaj xyuas lub tsev xwb na. Nws txawm hais no rau kuv na. Ces kuv tias yog li no kuv xauv rau lawm lauj. Nws tias muab xauv rau. Ces kuv muab lub ntsuas phoo loj loj na, lub ntsuas phoo no mas loj nkaus ib xib no ntag. Ces kuv txawm muab lub ntsuas phoo xauv nrawm nrawm no rau lub qhov rooj ces kuv tias yog neb tsis nyiam los kuv twb tsis nyiam thiab, es kuv mam li ho xyuas dua thiab, neb ho xyuas thiab, neb pom los neb ho xa tuaj rau kuv saib es kuv mam li teem Amelikas peb mus xyuas, ho yog tias kuv ho xyuas tau pom muaj cov tsev nyob rau qhov twg no los kuv mam li muab xa tuaj rau neb saib, yog neb nyiam no ces neb teb rov qab rau kuv es kuv mam li hu Amelikas peb mus xyuas. Nkawd tias ua li ntawd no ces peb txawm los tsev lawm. Ces peb los tsev lawm ces ua cas los txog tsev ces twb yog 7 moos tawm, twb yog txog 8 moos na ces twb tsaus ntuj lawm ces kuv mus hauj lwm ib hnub los ces peb sib teem kuv cia li los xyuas tsev lawm thiab xwb os. Ces kuv los txog ces kuv txawm los da dej. Kuv tias da dej tag tso kuv mam li mus nrhiav hmo noj no ces kuv mus rau hoob nab ces kuv mus da dej. Kuv lub hoob nab ntawd mas nws tawm kiag ntawm lub master bedroom uas wb pw ntawd. Ces nkag kiag lub hoob nab ces nws ho tawm plaws ib sab ntawm cov me nyuam pw sab tom no ces lawv nkag sab tom no los, ho wb lub mas nkag rau wb txaj lawm xwb. Ces kuv txawm muab wb lub qhov rooj qos rau tab sis kuv xauv lub nraum no es kom kuv da dej hauv ces me nyuam txhob los tau thiab txhob muaj leej twg nkag tau los. Ces ua cas kuv nyuam qhuav hle tau ris tsho tag nrho xwb ces kuv txawm hnov li leej twg tshiav kiag kuv ntag lauj. tib nrhiav kuv sab pob tw no rau kuv sab xub pwg, ces ua rau kuv yuav luag nkaug nroos thiab. Ces kuv tig loo cas tsis muaj leej twg. Kuv ntsia kiag tim daim iav tsis muaj leej twg. Kuv hais tias, Leej twg ne? no ces kuv khiav kiag los mus xauj hauv txaj hais tias tsam yog kuv niag thaub ho los nrhiav kuv no ces kuv xauj kiag hauv txaj cas tsis pom kuv niag thaub ces kuv muab txoj phuam npua kiag kuv ces kuv qhib kiag qhov rooj sab tod xauj ces cov me nyuam lawv nyob lawv tom lawv hoob txaj lawv twb tsis tawm li. Ces kuv npua txoj phuam kuv khiav kiag txog ntua rau no sab hauv qab ces kuv niag thaub saib saib TV hauv ces kuv tias, Koj puas tau los hoob nab na? Nws tias, Kuv tsis tau lawm. Yog ua cas? Kuv tias, Yog koj tsis tau los no ces kav liam, kuv da dej zoo leej twg los sau kuv nug saib puas yog koj no ces nws txawm tias, Tsis yog kuv ho, kuv tsis tau los lawm. Ces nws rov qab saib nws TV ces kuv nce hlo los txog ces kuv los da dej tsuag tag. Ces noj hmo ntsis hmo ces hmo ntawd kuv pw ces kuv txawm npau suav na, kuv txawm npau suav hais tias kuv rov qab mus txog lub tsev tid. Ces thaum kuv rov qab mus txog lub tsev tid mas tus niam tsev uas hnub ntawd kuv coj mus xyuas tsev ntawd, nws txawm mus nyob rau lub tsev tid thiab. Ces kuv mus txog ces lub tsev kub hnyiab lauj, nplaim taws mas cig ntsa iab rau tej qhov rooj qhov rai xwb. Ces kuv txawm mus diaj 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 ces kuv mus qhib kiag tau lub pob qhov rooj li thaum uas kuv coj nkawd mus xyuas tsev hnub ntawd ntag na. Ces kuv qhib kiag tau lub pob qhov rooj ces lub tsev ntawd ces kub hnyiab cuag dab tsi ho tej phab ntsa tej los mus rau lub qhov cub uas thaum peb mus ko qhib kiag lub qhov rooj txuas tom no xwb ces lub qhov cub loj loj nyob kiag ncaj ncaj lub qhov rooj ntawd rau sab tid. Lub tsev ntawd kub hnyiab tag ces tus poj no niam Hmoob uas hluas ntawd qw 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 hauv lub tsev ces kuv txawm mus qhib tau qhov rooj ces kuv mus rub tau tus niam tsev ntawd tawm los mus. Ces kuv rub tau tawm los mus ces kuv txawm ua txuj txwv txuj txwv txuj txwv ces kuv tsim dheev. Kuv tsim dheev ces yog ib tag hmo ces kuv xav zoj hais tias, ab, yog ua cas tiag tiag ne? Lub tsev ntawd poob foreclosure rau Npeej, peb mus muaj tus yawg Amelikas ncig tuj twm hauv, peb hais lus rau nws, nws tsis teb, nws xauj ub xauj no, nws ntshe tsis yog niag yawg Amelikas ntawd caum kuv los tsev ho no na. Kuv txawm xav tau li no ces txawm ua rau kuv ceeb, kuv ib ce txias zias ho ua pob qa kaw sawv zom zaws thiab. Tab sis kuv niag thaub mas nws tsaug nws zog na ces tag kis kaj ntug ces kuv rov qab mus hauj lwm. Kuv rov qab mus hauj lwm ces lub tsev no peb yeej tsis xyuas li lawm na. Tab sis tus yawg Amelikas ntawd ntshe thaum peb mus xyuas nws twb caum kuv los tsev lawm na. Tus yawg Amelikas ntawd mas nws yuav tsum yog tus neeg uas tus dab tuag nyob hauv lub tsev hauv ntag. Lub tsev ntawd muaj dab na. Ces tus niam tsev hluas hluas ntawd tau kiag ob hnub xwb ces nws txawm hu loo tuaj rau kuv ces nws tias, wb pom ib lub tsev wb, nim no xav kom koj coj wb mus xyuas dua thiab. Ces kuv txawm hu kiag teem tau lub tsev ntawd ces 5 moos lawm, rau qhov niag poj Amelikas ntawd mas lawv teem rau koj ces yog muaj neeg saib ua ntej los yog muaj neeg saib tom qab ces qhov twg khoob ces lawv muab koj teem rau qhov ntawd no na, koj xyuas vaj xyuas tsev mas nws zoo li ntawd xwb os. Tsawg tsawg zaum mas koj thiaj li yuav tau li koj lub siab ho dua li ntawd yog tias lawv tsis muaj neeg xyuas li no ces koj teem thaum twg laib thaum ntawd thiab. Tab sis yog muaj neeg coob coob tuaj xyuas no ces lawv muab cov caij nyoog ntawd sib teem sib teem ces qhov twg khoob koj yuav tsum tau mus qhov ntawd lawm xwb no na. Ces nws txawm teem rau kuv hais tias 5 moos ok rau koj los pom? Kuv hais tias cia kuv hu rau no kuv ob tug neeg yuav tsev ntawd seb puas ok rau nkawd, kuv mas ok kawg. Ces nkawd 5 moos los wb twb los tsev lawm ces ok kawg. Tab sis mas wb tsis pom qab ces koj yuav tau tuaj ntawm wb tso peb mam sib caum pais. Ces kuv tias ua li los mas no ces kuv lawv hauj lwm ces kuv ncaj qha los rau ntawm nkawd. Nkawd nyob lub tsev apartment xwb na. Ces nkawd yeej maj maj yuav yuav kom tau ib lub tsev nkawd yuav tawm thiab no. Ces ua cas kuv los txog ntawd xwb ces tus niam tsev ntawd txawm qhia kuv hais tias, ub, niam, nag hmo no kuv txawm npau suav hais tias ib niag yawg Amelikas mas caum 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 kuv no tiag, mas nws muab kuv caum mas caum yuav tau yuav tau yuav tau kuv hauv lub niag tsev no peb mus xyuas tiag no na. Ces kuv twb npau suav li ntawd hmo ntawd tab sis kuv mus txog tid ces tus niam tsev ntawd nws tseem tham nws tus npau suav thiab. Ces nws hais tias kuv npau suav mas caum kuv mas kuv qw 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 mas kuv niag thaub tsis tsa kuv li na. Mas kuv qw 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 mas tus Amelikas ntawd caum kuv los txog ntua tsev li tiag. Ces kuv txawm xav zog tias o, niag yawg Amelikas ntawd ntshe yeej yuav tsum yog niag dab tuag xwb ntag. Lub tsev no muaj dab ntag lauj, rau qhov twb caum kuv twb los muab kuv chiav hauv hoob nab thiab. Nws tib txhuam kuv, kuv yuav luag nkaug nroos. Ces nws ho los caum tus niam tsev no thiab ces nws caum wb ntag lauj no na. Ces kuv txawm xav tau li no ces kuv tias, Ntshe lub niag tsev no muaj dab ho yog. Ua cas nag hmo kuv mus da dej nws los chiav kuv thiab tiag? Ces tus niam tsev no txawm tias, Kuv mas qw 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 qw, kuv niam thaub hais kuv tias kuv mas kuv niam no qw hauv tus nruab dab dub mas kuv niam qw no mas nim zoo zoo mloog no. Kuv cem nws hais tias, Zoo mloog qhov twg? Niag Meskas twb muab kuv caum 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 twb ntsiab yuav tau kuv yuav tau kuv yuav tau kuv es koj tseem hais tias kuv ntsaj txuj txwv no es zoo zoo mloog no es koj tsis tsa kuv li cas thiab? Kuv tsim los ces kuv txawm hais no rau kuv niag thaub. Ces tus niam tsev hluas hluas no qhia kuv li no na. Ces kuv tias, Kav liam, txawm li cas los peb twb tsis yuav ces no neb txhob ntshai thiab. Ces dhau ntawd los ces tau kiag ib lub nyuag hli tom ntej ces peb txawm pom ib lub tsev dua thiab. Peb txawm pom ib lub tsev ces tus niam tsev no nws txawm hu rau kuv ces nws tias, Wb pom ib lub tsev, koj coj wb mus xyuas seb wb puas nyiam. Lub no mas ntxim zoo li wb nyiam thiab. Ces kuv hais nws tias, Muaj tsawg hoob pw, tsawg lub chav dej thiab puas muaj ob lub nkas laj nres lub fais li neb hais? Nws tias muaj kawg. Qhov av mas lawv hais tias muaj ib qho nyuag dav fo no, tab sis qhov av mas nws tsis tseem ceeb luaj twg. Wb hluas hluas thiab no wb ob tug me nyuam los tseem me me ces tsis tshua tseem ceeb rau wb, tab sis mas lub tsev mas nws yuav tsum zoo wb thiaj nyiam yuav thiab. Teb kuv li ntawd. Ces kuv txawm hu rau Amelikas ces peb mus xyuas lub tsev no ces nkawd txawm nyiam no na, nkawd txawm nyiam lub tsev ntawd ces xyuas tag ub no zoo tag tib si, nkawd nyiam tib si li lawm. Ces kuv tias yog neb nyiam no ces neb xav li cas? Yog tias neb xav tias neb yuav thiab no ces kuv mam li hu rau tus poj Amelikas sab tod tso, peb ua cov ntaub ntawv peb xa mus rau lawv, es seb neb yuav yuav tus nqi lawv tiv ntawd puas, los yog tias neb yuav muab siab dua puas, los yog neb yuav muab qis dua. Ntawd mas nyob ntawm neb xwb, rau qhov tias neb yog tus yuav thiab neb yog tus them nqi, kuv tsuas yog tus ua cov ntaub ntawv thiab coj neb tuaj yuav lub tsev xwb. Kuv txawm hais no rau ob niam txiv ntawd. Ces tus niam txawm hais tias wb yuav, wb yuav wb muab npaum li no, es koj ua cov ntaub ntawv tso xa mus saib wb puas tau no ces kuv txawm los hmo ntawd ces kuv los lim cov ntaub ntawv tag, ces nkawd yeej muab siab thiab, nkawd yeej muab siab lawm thiab. Ces kuv xa teb ncaj qha mus rau tus poj Amelikas uas tiv lub tsev ntawd. Ces hmo ntawd nws tsis teb kuv tab sis tag kis tav su dua ces nws teb tuaj hais tias muaj coob coob tus twb xa ntawv tuaj tab sis mas nej ho yog tus muab tshaj me ntsis. Kuv tias peb muab tshaj pes tsawg lawm? Nws tias nej muab tshaj li ob nyuag pua tab sis mas nej ho yog tus muab tshaj. Ces tus tswv nws kuj hais tias nej muab tshaj 200 ces nws nyiam, nws nyiam nej tus nqi ces txawm tias 200 xwb los nws kam no ces no kuv txawm coj ob niam txiv no mus ua cov ntaub ntawv thwj toob tag lauj, ces kuv muab xa rau tus agent sab tod. Ces tus poj Amelikas tod los nws yeej lim tag nrho sab tod nws xa tuaj rau kuv thiab ces kuv muab cov ntaub ntawv coj los xyuas ces ib qho kuj dhos ib qho, ib qho kuj haum ib qho, nws cov ntaub ntawv thiab kuv cov ntaub ntawv ces yog tib tug hneev tes tib tug lus xwb. Ces kuv txawm hais rau nkawd hais tias lawv kam lawm lauj, lawv kam lawm no ces nws txawm tias yog kam lawm no ces seb thaum twg peb yuav kaw lub tsev no ces kuv txawm nrog Amelikas tham ces kuv tias kuv ob tug neeg yuav tsev mas nkawd nyiam lawm na, nkawd nyiam lawm ces seb lub caij nyoog twg peb yuav kaw lub tsev no ces tus poj Amelikas txawm teem kiag hais tias lub sij hawm no na, nws teem kiag ua yuav luag peb vas thiv thiab, peb tuaj mus kaw lub tsev rau qhov chaw no no ces kuv txawm qhia nkawd ces txog thaum ntawd kuv coj nkawd mus ces peb mus kaw lub tsev tag ces ob tug niam txiv Hmoob hluas hluas ntawd thiab nkawd ob tug me nyuam thiaj li los nyob lub tsev ntawd lawm. Ces lub tsev dhau peb mus xyuas es kuv npau suav hais tias no lub tsev kub hnyiab, tab sis mas tib lub sij hawm ntawd tus niam tsev hluas hluas ntawd nws npau suav tias tus yawg Amelikas muab nws caum hauv lub tsev hauv thiab. Mas cov tsev zoo li ntawd, foreclosure li ntawd ces tej zaum nws yeej muaj dab nyob rau hauv. Ces kuv mam li rov qab muab lub tsev no coj los xyuas hais tias lub tsev no nws ua xyoo 1980, nws tseem ho nyob kiag rau hauv lub vaj voog thiab, los yog Amelikas hu tias lub xawv kaum thiab. Nws ho yog cov qub tsev lawm. Txoj kev khiav tom no mus ces lub tsheb ncaj qha mus nrau kiag lub qhov rooj tim lub tsev tid thiab. Ces kuv xyuas ces lub tsev no cov neeg yeej tawm mus mus los los li na, yeej tsis muaj ib tug los nyob ntev tshaj 5 xyoos rau lub tsev ntawd hlo li os. Raws li lawv cov ntaub ntawv uas lawv teev cia thaum lawv ua tau lub tsev xyoo 1980 los txog rau xyoo 2006 ntawd, ces cov neeg yeej tsis muaj ib tug nyob txog 5 xyoo lub tsev ntawd li na. Mas qhov no nws yog ib qho ua rau yus kawm tau hais tias kuv yog ib tug neeg muaj muag tsev, kuv lub peev xwm thiab kuv lub ncauj lo lus thiab kuv lub tswv yim ua ib tug neeg muag tsev tau 20 tawm xyoo, mas yus yeej pom tej qho zoo li no. Yus kuj ho tsis ntsib tej qho zoo li no thiab. Nyob ntawm lub caij lub nyoog tej lub tsev tej suam chaw mas nws yeej muaj zoo li no. Dhau plaws ntawd los mus rau xyoo 2011 ntawd, ces txawm muaj ob tug niam txiv Hmoob, nkawd txawm hu rau kuv ces nkawd txawm hais tias nkawd xav yuav tsev, ua kuv pab puas tau nkawd yuav tsev. Kuv tias neb nyiam nyob rau qhov chaw twg thiab lub tsev kim li cas neb thiaj yuav yuav. Ob tug niam txiv Hmoob ntawd mas nkawd ua ua teb na, nkawd ua teb muag ces nkawd muaj muaj nyiaj. Qhov yus paub no mas yus paub qhov hais tias nkawd yuav lub tsev nkawd yuav them cash xwb no na, ces yus thiaj paub hais tias nkawd yeej yog tus neeg ua teb vim nkawd yeej qhia tias nkawd ua teb, nkawd muag zaub muag nyuag dib nyuag taub nyuag ub nyuag no, txhia laj txhia xwm txhua txhua lub xyoo nkawd yeej ua li ntawd tas mus li li no ces yus tsuas kwv yees tau tias yog tias nkawd yog ib tug neeg khwv noj haus li no thiab nkawd tseem yog no ib tug neeg ua teb li no thiab no ces nyiaj mas tsis paub tias nkawd muaj pes tsawg tab sis nkawd yeej muaj lawm ntag, nkawd thiaj yuav cash lub tsev. Qhov no mas yus xav tau li no xwb. Ces tus txiv txawm teb hais tias lub tsev wb yog yuav ces tsuas txij 80 txhiab xwb na, es txawm puas me ntsis los wb yuav tau, kuv mam kho. Kuv niag twb tsis ua hauj lwm lawm ces kuv ua teb xwb ces kuv mam li muab lub caij nyoog coj los mus kho thiab. Kuv ho txawj kho tej nyuag hoob nab lauj, tej nyuag kav phaij lauj, tej nyuag kav dej lauj, txawj kho tej nyuag hij tej me ntsis thiab. Es txawm tias puas me ntsis los tsuas yog lub tsev tseem zoo ces kuv mam kho. Ces tus no txiv tsev no txawm hais li ntawd rau kuv. Ces kuv txawm nrhiav tau ib lub tsev, ces kuv hais nkawd hais tias kuv nrhiav tau lub tsev no raws nkaus li neb siab xav, tab sis lub tsev no mas nws poob rau npeej lawm os, mas peb yuav tau mus twv. Peb mus nrog lawv sib txeeb mas peb yuav tau mus twv xwb na, tsam no na peb mus hais tsis tau tus nqi lawm. Leej twg muab nyiaj ntau ces tus twg tau lub tsev xwb no. Ces kuv txawm hais li no rau nkawd rau tias lub tsev no mas nws yog lub foreclosure ces nws yeej poob rau npeej lawm, ces npeej yuav muab coj los mus twv lawm xwb na, npeej tsis kam muag lawm os. Nkawd hais tias yog li ntawd no kom kuv hu rau Amelikas tso teem caij nyoog peb mus xyuas no ces kuv hu ces Amelikas kam peb mus xyuas. Peb mus txog lub tsev ntawd, ces lub tsev ntawd mas nws txawm nyob kiag sib nrhav ua ib qho niag hav zoov, pom tej niag tsev nyob sib nrhav tom tej pem tej thiab. Tab sis lub ntawd mas nws txawm nyob kiag rau qhov niag muaj cov niag hav ntoo dab dab tuag tsaus tsaus. Nws txawm muaj ib tug me nyuam dej ntws kiag ntawm sab tsev ntawd, nws ho tsis yog ntws hauv lub qab tsev los tab sis ntws kiag ntawm ib sab ntag, txhawv kiag ntawd ntag na. Rau qhov sab pem sab tod tsis muaj dab tsi lawm tab sis mas tus dej ntawd nws txawm txhawv kiag ntawm sab tsev ntawd, ces ua tus dej ntws kiag mus rau nram lub pas hav iav lawm os. Ces lub pas hav iav nrad mas peb ntsia ces koj yeej paub tias muaj dej tab sis mas yus tsis paub tias ua tob li cas los yog ntiav li cas xwb. Ces ua cas nkawd hais tias nkawd nyiam no na, ces peb mus xauj ces mus txog hauv ces no nkawd txawm mus qhib ub qhib no xauj ces kuv los yeej tib yam. Kuv mas kuv yog tus coj nkawd xwb tab sis mas yuav tsum xyuas seb lub tsev no zoo li cas, yuav tsum pab yus tus neeg yuav tsev ntawd thiab, es kom nkawd ho pom qhov twg tsis zoo los yus ho pom, yus ho tsis pom los nkawd ho pom no na. Kuv mas kuv muag muag tsev tau 20 xyoo mas kuv ua li no rau kuv cov neeg. Kuv tsis zoo li ib txhia es mus txog ces lawv xyuas ces lawv tias ok no ces tsuav kuv tau lawv pob nyiaj xwb ces lub tsev twb tsis zoo los kuv cia li pab lawv yuav kom tau lub tsev, kuv tsis yog tus neeg ntawd. Mas yus ib tug neeg muag tsev mas yuav tsum coj ncaj thiab yus lub siab yuav tsum dawb, yuav tsum pab yus tus neeg uas nws yuav kom yus pab nws mus yuav tsev ntawd. Ces kuv mus xyuas ub xyuas no ces nkawd txawm xyuas los rau tom lub kitchen hoob ua mov noj lawm ces kuv txawm xyuas mus rau tom hoob nab. Ua cas lub sij hawm ntawd peb mus xyuas twb tsis muaj hnub lawm, lub hnub twb poob lawm na, lub hnub twb poob lawm ces tab sis mas tsis tau tsaus ntuj, tsuas tias lub hnub poob lawm xwb ces ua cas kuv txawm pom kiag li ib tug neeg mus kev kiag nram qab tib tug dawb paug na, tib tug dawb paug ho hnav lub tsho ntev ntev, cov plaub hau ntev ntev zoo li twb npog lub ntsej muag tag li. Ces kuv lam kiag los mus ces kuv ib ce sawv pob qa kaws kiag ces kuv tig loo los mus ntsia ces kuv txawm pom los mus kiag sab tom chaw pw ntawd los mus hla kiag lub qhov rooj hoob nab uas kuv tseem xauj lub hoob nab hauv ntag. Ces tib tug dawb paug ces los mus zuj zis no ploj kiag rau tom lub qhov rooj lawm ces kuv txawm tig loo los ces kuv xav tias yog nkawd no ces kuv hu kiag tus niam lub npe ces kuv los txog ntua tom no ua cas nkawd teb tom kev tseem tuaj. Ces kuv ntsia ntsoov ces los ploj kiag rau ntawm lub qhov rooj uas nkag yuav mus rau ib hoob pw nyob sab tod thiab. Ces kuv hais tias, koj los tom no kuv qhia koj dab tsi no ces tus niam ncaj qha los txog ces tus niam txawm hais tias, koj yuav qhia dab tsi rau kuv no ces, tab sis mas twb yog kuv hu es kom nws los, es kom kuv tau luag es kuv yuav taws teeb rau hoob ntawd seb ua cas tus niag neeg uas niag dab tuag dawb paug ntawd cia li los mus nkag rau hoob ntawd lawm. Ces nws los txog ntua ces nws tus txiv txawm los kiag thiab. Es neb xauj dab tsi os no ne? Niam txiv no mas laus lawm os, twb dhau plaws ib nrab neej dhau saud lawm. Yog koj muab hais ces yus ntsia lub sij hawm ne, kuv xav hais tias nkawd nyob, ntshe nkawd nyob li ntawm 40 tawm ze 50 xyoo lawm ntag na. Tab sis lub tsev no mas yeej txias txias tom zog li os, nkawd txog hauv los nkawd yeej tias txias txias tab sis nkawd ho nyiam. Ces kuv nta hlo teeb ces thab niam muaj dab tsi qhuav qhawv. Ces nws hais tias, o, hoob txaj no zoo kawg sav yog. Rau qhov kuv nta hlo teeb ces twb zoo qhov hais tias lawv eb tej nyuag ub nyuag no zoo zoo, lawv tsis muaj neeg nyob lub tsev ntawd los. Lub tsev mas twb poob rau npeej lawm thiab na, tab sis mas lawv ho eb ub no zoo zoo ces nws ho tsis puas li lub niag uas kuv coj ob tug niam txiv hluas hluas mus xyuas. Ces ua cas nws txawm pom kiag ces nws tias, zoo nkauj tiag tiag yog, tos koj hu kuv los saib na no. Tab sis mas tiag tiag kuv twb tsis tshua tau luag kuv thiaj hu kom nws los. Ces peb xyuas ntawd tag ces tawm los ces kuv txawm qhia rau nkawd hais tias, kuv saib saib lub hoob nab, kuv xauj xauj hoob nab thaum nej nyob tom kitchen lawm, kuv pom ib tug no dab tuag los sis dawb paug ho plaub hau ntev ntev npog lub ntsej muag tag, mas ua rau kuv pob qav kaws sawv tag nrho kuv thiaj li tig loo los xauj na, nws los mus nkag rau hoob uas kuv qhia neb peb taws teeb saib ntawd lawm. Ces tus txiv txawm teb kuv tias, wb paub kawg, thaum wb tuaj txog lub tsev no, wb twb paub hais tias muaj neeg nyob hauv lub tsev no. Tab sis tsis ntshai, yog hais tias kuv twb txawj txawj neeb thiab, yog hais tias peb hais tau tus nqi es peb twv yeej lub tsev no no ces kuv mam li ua neeb tso mus nrog lawv sib tham, es kuv mam kom lawv tawm xwb. Tus txiv txawm hais li no na. Ces tus niam teb kuv tias, yog kawg, kuv niag thaub no yeej ua neeb ntev ntev los lawm os, nws txawj txawj neeb kawg, es tsuav koj pab wb kom tau lub tsev xwb. Ho qhov uas koj pom hais tias tus neeg zoo tus neeg tuag es dawb paug los ntawm koj nrab qaum los ploj tod lawm ces wb twb paub kawg os, es koj txhob txhawj, pab kom wb tau lub tsev no ces kuv lub siab loj zog ces kuv tias, ua li los ua li, yog hais tias nkawd hais li los cia kuv mam li ua ntaub ntawv no ces kuv hais tias, neb hais li ces kuv ua ntaub ntawv kuv xa mus rau lawv lawm. Tab sis lub tsev ntawd mas nkawd tsis kam muab ua 80 phav lawm os, lub tsev ntawd nkawd muab lov kiag los ua 60 tawm yuav luag 70 phav lawm xwb. Rau qhov nws muaj qhov niag ntawd nyob hauv ces muaj niag yog Meskas uas niag dab tuag es mus kev dawb paug ntawd, nkawd thiaj muab lub tsev lov nqi lawm. Ces thaum xa cov ntaub ntawv mus txog ces tau li peb hnub ces tus poj Amelikas uas tiv lub tsev ntawd na, nws txawm teb tuaj rau kuv hais tias, lub tsev ntawd nws muaj neeg muab nyiaj ntau dua nej lawm, ces tus tswv txiav txim siab muab lub tsev ntawd muag rau tus muab nyiaj ntau lawm. Ces kuv txawm hais tias, yog muab nyiaj ntau lawm no lawv ho muab tshaj puas tsawg? Ces tus poj Amelikas no nws txawm tias, tus ntawd muab tshaj 500 lawm os, es nej ho muab tsis txog ces tus tswv twb txiav txim siab hais tias cia tus tswv muag rau lawv 500 tshaj nej lawm ces tej zaum tsis tau lawm os lub tsev na. Es koj txhob xav li cas, koj mam ho coj nkawd mus nrhiav dua na. Ces kuv qhia ob niam txiv Hmoob ntawd ces nkawd khuv khuv xim na, vim tias tus txiv txawj txawj neeb ces tus txiv yuav txawm muaj tus niag dab tuag uas kuv pom tib tug dawb paug ntawd los. Tus ntawd mas yog nws tsis txhob ua rau kuv sawv pob qav kaws no ces kuv twb tsis tig los thiab os, tab sis mas lub tsev yeej txias txias ces nws txawm ua rau kuv sawv pob qav kaws ib ce xob pes vog ces kuv thiaj tig los ces kuv thiaj pom tib tug li kuv hais na, dawb paug ho mus kev zuj zis zuj zis ploj kiag rau tom lub hoob txaj lawm. Ces kuv hais tias, ab, kav liam, lawv tsis kam los tsum thiab no ces kuv txawm qhia nkawd ces nkawd yeej khuv khuv xim na, ob niam txiv ntawd khuv khuv xim lub tsev kawg. Ces tus niam txawm hais kuv tias, yog lawv muab tshaj 500 no wb muab kiag 1000 puas tau lawm no. Ces kuv txawm hu loo mus rau tus agent uas tus poj Amelikas tiv lub tsev ntawd na, es nws qhia kuv hais tias lawv twb muab tshaj 500 lawm. Kuv hu mus ces kuv txawm tias kuv ob tug neeg nkawd nyiam lub tsev heev, nkawd tuaj yeem muab kiag 500 tshaj. Ces nws teb kuv nws tias, o, thov txim lauj, rau qhov tus tswv na, tus tswv muag lub tsev ntawd nws twb txais lawv qhov nyiaj thiab nws twb txaus siab lawm, ces nws twb xi ntawv rau lawv hnub no lawm ces thim tsis tau lawm. Nws txawm hais no, tab sis yeej yog li nws hais tiag, peb cov muag tsev no yog tias koj txaus siab lawm rau kuv qhov nyiaj lawm ces koj xi ntawv rau kuv ces koj thim tsis laib lawm no, lawv txawm muab tshaj puas tsawg los koj thim tsis tau lawm thiab. Ces nws thiaj poob los rau kis no li no lawm ces txawm tsum. Ces kuv hais rau ob tug niam txiv ntawd tias peb mam nrhiav dua, lawv tsis kam, lawv tias lawv twb xi ntawv tag ces lawv thim tsis tau lawm ces peb mam nrhiav dua no ces kuv ho coj nkawd mus nrhiav na, kuv coj nkawd mus nrhiav nrhiav ces tau kiag ntshe ob lub nyuag vas thiv ntau thiab xwb, ces peb ho mus pom ib lub. Peb mus pom ib lub ces lub tsev ntawd mas tus tswv tseem nyob hauv. Lawv hais mas lawv hais li ntawd os, tab sis tus poj Amelikas uas nws muag lub tsev rau lawv es nws nrog kuv tham mas nws hais tias tus tswv twb tawm lawm no thiab na. Ces kuv hais tias kuv xyuas hauv computer mas hais tias lub tsev no neeg tseem nyob no lauj, tab sis ua cas koj qhia kuv hais tias tus tswv twb tawm lawm? Nws hais tias tus tswv tawm lawm na, lawv tso rau hauv mas lawv hais tias tus tswv tseem nyob no, tab sis thaum kuv muab lub tsev no coj los tiv kiag rau hauv xwb ces tus tswv twb ho tawm lawm. Es koj pom cov no qub lus nyob rau hauv ces hais tias tus tswv tseem nyob no, tab sis thaum kuv tso kiag lub tsev tawm rau computer ces tus tswv tawm thaum ntawd lawm thiab. Es thov txim na, tus poj Amelikas txawm hais no rau kuv ces kuv tias tsis ua li cas, twb yog ob lo lus lawm kuv thiaj nug hais tias yog li cas thiab. Yog li no kuv xav teem caij nyoog nrog koj es kuv muaj ob tug neeg xav tuaj mus xyuas lub tsev no ces nws teem kiag caij nyoog ces peb mus xyuas lub tsev. Peb mus xyuas lub tsev mas lub tsev ntawd mas tej nyuag khau nyuag ub nyuag no, tej nyuag zaub mov tseem nyob puv nkaus tub yees na. Mas tej nyuag ub nyuag no tseem nyob li tus neeg mus lawm yuav rov qab los xwb. Ces nkawd txawm nyiam lub tsev ntag lauj. Nkawd txawm nyiam lub tsev ces nkawd hais tias yog li no wb nyiam, wb mas wb yuav xuas nyiaj ntsuab yuav kiag ces wb cash xwb, es koj sau ntawv mus rau lawv tso, wb muab npaum li no. Ces nkawd muab kiag 80 phav li qhov nkawd hais thiab ntag. Nkawd muab kiag 80 phav ces ua cas lub tsev ntawd thaum peb sib tham tias nkawd muab 80 phav na ces peb tawm los, ces peb los txog no ces ua cas txawm hnov mus kev tsuj tig toog tig toog tig toog nqis rau hauv qab lawj lawm. Ces kuv txawm hais rau tus niam tsev ntawd hais tias ua li cas neb puas hnov leej twg nqis rau hauv lawm? Nws tias wb hnov kawg. Yog leej twg ho nqis rau hauv lawm? Qhov rooj twb xauv ne. Kuv mas kuv coj cov neeg mus xyuas tsev ces kuv yeej muab lub qhov rooj xauv na. Kuv yeej tsis lam qhib qhov rooj cia, rau qhov tias yus tsis paub tej chaw ntawd, yus tsis paub tej neeg ntawd, yus tsis paub tej neeg neighbor ntawd. Ces thaum kuv thiab kuv cov neeg mus xyuas tsev rau hauv ces kuv yeej muab lub qhov rooj ntawd xauv tas mus li tsis pub leej twg nkag los li no. Ces kuv txawm nta hlo teeb ces ua cas tus taw ntaiv tob tob no dua hauv lawm. Ces peb xyuas lub tsev no mas peb xyuas saum no xwb ces peb ho tsis tau nqis mus hauv no na. Peb tsis nco qab nqis mus hauv ces ua cas txawm hnov tus taw ntaiv nqis plig poog plig poog plig poog rau hauv lawm ces kuv nta hlo teeb ces kuv txawm hais tias, tus txiv hlob, koj nqis kiag no lawm hauv seb leej twg nyob hauv. Ces nws nqis kiag no txog hauv ces nws tias, nws nta hlo lub teeb ces cig lam lug na. Cig lam lug ces nws tig loo rov qab los nws tias, thab muaj leej twg os? Kuv tias hauv koj ho zoo li cas, ces peb tsis nco qab mus saib hauv koj. Nws tias los mas, dav dav thiab hos. Ces nws tus poj niam nqis kiag mus ntej ces kuv nqis kiag lawv qab ces peb mus txog hoob hauv yeej dav dav tab sis ua cas tus taw ntaiv no tob tob no, tus taw ntaiv no tsis ntiav nws tob tob. Yog koj uas vees xwb koj tsis vees ces koj xam maj poob tau vim tias nws tob tob rau hauv lawm. Ntseg ntseg no los mas yog hais ib lo lus ces tias tus taw ntaiv no nws ntseg ntseg no. Peb nqis txog hauv ces peb mus xauj ces lawv yeej pua kom pem tib si muaj ib lub nyuag npo, lawv tso cov teeb liab teeb ntsuab li uas tej nyuag npo uas lawv mus haus dej haus cawv tom tej niag qloj tej. Ces ua cas kuv mus tawm kiag lub teeb na, lub teeb tseem kiv kiv tej ub tej no tseem zoo tsuas tsis muaj no music xwb, tsis muaj suab nkauj xwb. Ces ua rau nkawd haj yam nyiam thiab lauj. Peb tawm los txog saum no ces kuv txawm hais rau tias, yog li tus nqis hauv yog leej twg ne? Ces tus txiv teb kuv tias, tsis ua li cas niam ntxawm, txhob txhawj, tsuas koj hais tau lawv kam thiab wb yuav laib xwb ces no, tej no kuv mam li take care xwb es txhob txhawj, koj pab wb kom tau no ces, ces kuv hu kiag rau lawv ces kuv teem kiag tus poj Amelikas ces ua kiag cov ntaub ntawv ces tau tib hmo xwb na tus poj Amelikas teb loo tuaj tias, nim no neb muab cash tab sis tus sab tod mas nws txais nyiaj hauv npeej tab sis nws muab tshaj 200, nws muab tshaj 200, tus tswv kam rau lawv lawm. Kuv tias, ua, Es ua cas koj ho tsis hais kuv tso? Kuv ob tug neeg yuav tsev na twb muab nyiaj cash ne, 80 txhiab cash os. Lawv tuaj tom npeej tuaj tshaj 200 xwb nej ho kam rau lawv lawm. Ces nws luag ib suab rau kuv ces nws tias, Xyov thiab tiag, tab sis tus tswv kam lawm na. Ces kuv yog tus muag xwb ces koj los twb yog ib tug neeg muag tsev ib yam kuv, koj yeej paub hais tias txoj cai ne yog zoo li cas. Yog tias no peb tus tswv muag lub tsev ne txaus siab lawm ces peb yeej ua tsis tau li cas lawm ne puas yog? Kuv tias yog. Yog tias raws li txoj kev uas muag vaj muag tsev es peb txhua leej txhua tus paub, ces yeej yog li koj hais lawm no ces peb txawm tsis tau lub tsev ntawd thiab na. Lawv tuaj tom npeej tuaj xwb, lawv tsis muaj nyiaj cash, ho kuv ob tug neeg ntawd mas nws muaj nyiaj cash. Tab sis lub tsev ntawd mas nws muaj daj nyob hauv thiab, vim hais tias nws yeej nqis tus taw ntaiv tiag tiag ntawd rau hauv li lawm. Ces kuv twb hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias muaj neeg nqis hauv lawm, tab sis nws hais tias txhob ntshai, nws txawj txawj neeb nws mam li ua neeb mus pab rau thiab tsuav kuv pab kom tau lub tsev, tab sis mas lawv muab tshaj 200 kiag xwb, tus tswv cia li tsis kam lub tsev rau peb lawm. Ces nyob li ntawm kuv ces kuv tsis paub ua cas, tab sis tus txiv hlob no hais rau kuv tias kav liam, lub tsev no lawv tsis nyiam peb, lawv tsis kam muab rau peb na. Ob nyuag puas xwb lawv thiaj tsis kam. Tsis yog tus tswv tsis kam, tus neeg uas nyob lub tsev no tsis kam na. Txawm hais li no rau kuv. Ces peb txawm tsum ces tau kiag ib lub hlis tom qab ces nkawd pom ib lub tsev nkawd xa tuaj rau kuv. Nkawd xa tuaj rau kuv ces kuv tseem ua hauj lwm ces nkawd mas nkawd neeg ua teb tab sis kuv neeg ua hauj lwm li hais ntawd. Ces nkawd xa kiag tuaj ces kuv xyuas kiag no na, ua cas neeg twb nyiam lub tsev ntawd lawm, lawv twb xa nyiaj tuaj mus rau lub tsev ntawd hais tias lawv txaus siab lawv yuav muab npaum ub npaum no rau lub tsev ntawd. Ces kuv tias lawv twb muaj neeg xa nyiaj tuaj mus rau lub tsev ntawd tag lawm. Ces tus niam txawm hais kuv tias, koj twb ua hauj lwm lawm tab sis mas koj los tsev puas ntxov? Kuv tias kuv los tsev tsis ntxov, kuv los txog tsev ces lig lawm. Yog li no koj tawm hauj lwm puas tau? Kuv tias twb tsis tau txog 12 moos kuv tawm hauj lwm li cas, kuv tawm ces lawv twb tsis them kuv lawm ne. Nws tias koj tawm los, koj tawm los tso, peb sib tham me ntsis no, koj pab wb ua cov ntaub ntawv tso, wb nyiam lub tsev no heev lawm. Ces yog hais tias lawv txawm muab ntau los wb mam tuaj yeem muab ntau thiab. Ces kuv thiaj hais kuv tus nais, ces kuv tus nais hais kuv tias yog tias koj muaj hauj lwm koj yuav mus los koj mus koj. Ces kuv txawm los ntxov na, kuv los ntxov ces los txog ces peb ua cov ntaub ntawv tag tib si, thwj toob tib si lauj no ces kuv muab xa kiag mus rau tus poj Amelikas uas tiv lub tsev sab tod. Ces tus poj Amelikas ntawd nws txawm teb kiag tuaj hais tias, no kuv tus seller no, tus seller mas yog tus tswv muag lub tsev. Kuv tus tswv muag lub tsev na, nws tsis tau txiav txim siab, tab sis mas muaj ib tug niam txiv mas nkawd muab tshaj 500, ho dua li cov ces qiv tag lawm. Yog tias koj muab tau 500 los yog tshaj zog no ces kuv mam nrog kuv tus tswv tsev ntawd tham kom nws muab lub tsev rau neb no. Ces kuv tias yog li no cia kuv nrog kuv ob tug neeg yuav tsev tham tso no ces kuv txawm khuam tus poj Amelikas lawm ces kuv los nrog nkawd tham ces kuv tias tus muab siab tshaj tam sim no rau lub tsev no ces yog 500 na. Yog hais tias neb muab tau tshaj kiag qhov 500 na ces tus poj Amelikas ntawd nws mam nrog tus tswv tsev sab tod tham kom muab lub tsev rau neb no. Ces tus niam tias yog li wb tau loo muab kiag no 1000 ntxiv es kom wb tshaj kiag nws 500 thiab, rau qhov wb yeej nyiam lub tsev no heev, thiab lub tsev no nws ho muaj ib nyuag qhov av dav fo ces wb ua tau me ntsis teb thiab. Tab sis nws yeej muaj ib qho nyuag av dav fo thiab ntag, muaj li ib nyuag acre tawm thiab na. Lub sij hawm ntawd tom peb ho yuav tau cov tsev ntawd los tsev tsis tau muaj nqis pes tsawg, thiab lub xyoo kiag ntawd cov tsev poob poob nqis kawg na. Ces kuv hais tias yog li no ces kuv mam nrog nkawd tham ces kuv rov qab ua dua ib case ntawd propose mus ces kuv mus nrog kiag tus agent sab tod tham. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv ob tug neeg yuav tsev nws nyiam koj lub tsev no heev lawm, nkawd tau yeem muab kiag 500 tshaj, tab sis koj kuj pab kuv thiab. Yog 500 tshaj lawm no ces koj twb paub tias tus twg tus muab tshaj lawm. Nkawd mas kuv ob tug neeg yuav tsev mas nkawd laus lawm os, mas nkawd nyiam lub tsev thiab nkawd nyiam qhov av dav fo no, ces nkawd thiaj tau yeem hais tias nkawd muab 500 tshaj. Nws tias yog li ntawd no ces xa koj daim no ntawv tuaj rau kuv es kuv mam muab qhia rau kuv tus no tswv muag tsev ntawd. Ces kuv txawm muab xa kiag mus rau nws ces ib me chim tsaus ntuj kiag xwb nws teb tuaj ces nws tias tus tswv kam lawm. Yog hais tias koj ob tug neeg muab tshaj 500 ces nws kam rau koj lawm, rau qhov kuv yeej muab cov ntawv rau lawv saib tag nrho ces no koj ob tug neeg ho yog ob tug muab tshaj kiag 500 ces nws nyiam thiab nws txaus siab, thiab koj ho yog tus no yuav them lub tsev no yog cash xwb no ces nws kam rau nej lawm no ces peb thiaj li teem ua ntaub ntawv mus kaw lub tsev. Ces peb teem tau kaw lub tsev ces ob tug niam txiv ntawd nkawd thiaj tau lub tsev ntawd nyob lawm. Ces qhov no kuv tham txog hais tias ua ib tug realtor muag tsev zoo li cas, koj lub tswv yim zoo li cas, koj yuav tsum coj ncaj rau koj cov neeg uas koj coj mus xyuas tsev ntawd, koj yuav tsum pab lawv. Koj pom qhov twg tsis yog, pom qhov twg tsis zoo, koj yuav tau qhia rau lawv. Koj pom lub tsev thaum yuav tau npaum no phav, tab sis thaum muag yuav tsis tau dab tsi li, ces koj yuav tsum tau qhia lawv li ntawd thiab es lawv txiav txim siab hais tias lwm hnub muag es tau peev xwb no los lawv txaus siab lawm, lawv thiaj tsis tu siab rau koj. Ho lwm hnub muag es txawm tau ib niag pob nyiaj los lawv haj yam zoo siab rau koj vim tias koj ua ib lub siab dawb paug qhia rau lawv. Ces kuv yog ib tug agent, kuv muag vaj muag tsev, muag av, yuav vaj yuav tsev, yuav av tau 20 tawm lub xyoo. Ces qhov no yog kuv txoj hauj lwm niaj hnub no kuv tseem ua noj. Ces kuv yeej pab kuv cov neeg uas leej twg tuaj vam khom txog kuv los yog tias cia lub siab rau kuv, kuv yeej pab lawv li qhov kuv pab tau. Tej lub tsev koj mus pom zoo li ub li no, muaj shadow lauj, los yog tias muaj tej niag dab tuag nyob hauv li, puas tas kuv twb tham rau saud los lawm, es lawv tsis pom tsis paub los koj yuav tau qhia rau lawv. Yog lawv txaus siab lawv yuav lawm, lwm hnub thiaj li tsis muaj teeb meem xyoo rov qab los txog koj. Vim peb yog cov muag vaj muag tsev no, thaum peb pab tau koj yuav ib lub tsev lawm, ces tus tswv muag tsev sab tod nws yuav them me ntsis nqi dag nqi zog rau peb uas peb coj tau koj mus yuav nws lub tsev. Ho peb los tib yam, yog tias kuv tiv ib lub tsev es koj ho tuaj yuav los kuv tus tswv uas muag tsev nws yuav them ib qho nyuag nqi dag nqi zog rau koj thiab, puas yog tias rau koj tus agent thiab. Mas peb txoj kev khwv noj khwv haus ua ib tug neeg muag vaj muag tsev, real estate agent, mas qee zaum peb kuj tau me ntsis dollar puav, muaj qee zaum peb kuj tsis laib thiab, vim hais tias muag vaj muag tsev nws tsis raws lub siab xav. Tej vaj tej tsev no lawv ua txawm tshiab txawm qub los koj mus ntsia kiag lub chaw, lub tsev txawb, lub tsev tig, tej khoom hauv, tej hoob hauv, lawv muab cais li tej qhov nas tej kab nas los koj yuav tau qhia koj tus neeg uas koj coj mus yuav tsev nws hais tias lub tsev no zoo li ntawd. Yog lawv txaus siab lawm lawv yuav, lwm hnub lawv thiaj tsis muaj teeb meem rau koj. Ho yog lawv tsis txaus siab, koj twb pom ua qhov nas tshwm sib chaw mus mus los los. Muaj tej lub tsev kuv coj neeg mus xyuas, koj nkag kiag rau qab lawj koj tsis taws teeb ces qab lawj tsaus ntuj nti xwb na, yeej tsis muaj qhov rais li, tsuas muaj lub nyuag me me twb tsis haum tsij taub hau, ces pom kev los pom kev dawb vog li uas kaj ntug txoog xwb. Ces koj tsis qhia koj cov neeg hais tias lub tsev no zoo li ntawd no ces lwm hnub lawv yuav tau ces lawv yuav taws teeb xwb lawv thiaj nkag tau hauv, lawv tsis taws teeb ces tsaus ntuj nti qhov txhia qhov chaw. Mas kuv yog ib tug neeg muag tsev, kuv muag tau 20 tawm lub xyoo, kuv lub tswv yim, kuv txoj kev uas pab kuv cov neeg thiab kuv lub peev xwm, kuv yeej tuav rawv ua qhov kom zoo tshaj plaws rau tus neeg uas kuv coj mus yuav vaj yuav tsev ntawd. Es kuv ua tsaug rau koj na, koj ho muab kuv txoj neeg no coj mus tham tham hais tias kuv muag vaj muag tsev, cov tsev foreclosure poob rau npeej pheej pheej yig, nej tsis txhob lam mus yuav, nej tsis txhob lam mus ntshaw ceev ceev na. Ua li luag hais hluas nkauj hluas nraug pom dheev nyiam ceev ceev, pom kiag nyiam tiag tiag tab sis dhau zuj zus mus ces tsis yog raws lub siab xav. Yuav vaj yuav tsev nej yog tus them nqi vaj nqi tsev, mas nej yuav tsum xaiv kom lub tsev nej nyiam tiag tiag. Kuv tsuas yog tus coj nej mus yuav thiab muab kuv lub qhov ncauj cev lus rau nej thiab kuv lub tswv yim thiab kuv lub peev xwm pab nej li ntaub li ntawv, sib nrog lawv tham mus mus los los kom muaj chaw haum, kom ho txhob sib sab rau nej tus yuav, kom ho txhob sib sab rau lawv tus muag, es kom lawv muag tag lub tsev los lawv zoo siab, ho nej yuav tau lub tsev los kom nej zoo siab. Qhov no yog kuv lub peev xwm, es niaj hnub no kuv yog ib tug real estate agent, kuv tseem ua na, kuv tseem ua kuv txoj hauj lwm no. Es ua tsaug rau koj na, ua tsaug rau koj thiab tus niam tsev. Koj yog ib tug neeg muaj peev xwm, thiab koj yog ib tug neeg lub laj lim tswv yim zoo, koj pab koj cov neeg yuav vaj yuav tsev. Qhov no yog ib qho zoo kawg na. Es kuv ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv thiab tag nrho ib tsoom me kwv tij nkauj muam sawv daws nrog rau kuv ib tsoom mloog. Nej tseem ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog txoj neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus, hais tias nej yuav yuav vaj yuav tsev zoo li cas, nej yuav tau mus rau tus neeg uas zoo li tus niam tsev no kom nws muaj lub siab dawb paug, nws pom qhov twg tsis yog qhov twg tsis zoo, nws pom qhov twg puas, nws thiaj yuav qhia rau nej lub siab dawb paug. Yog nej txaus siab yuav lawm, nej yuav tau lub tsev yeej zoo tiag tiag. Ho nej tsis txaus siab yuav los txhob lam yuav thiab, vim hais tias nws tsis yog tus them, nej yog tus them, nws yog tus pab nej xwb. Es kuv ua tsaug ib zaug ntxiv rau tus muab txoj neej neeg no tuaj thiab yog nej nyiam kuv cov neej neeg dab neeg sab sij huam nyob rau hauv Neeg Lub Neej Entertainment no, nej ho pab tuaj subscribe rau kuv thiab tuaj nias tus ntiv tes hais tias like and share, coj mus share rau nej tej Facebook los qhia rau nej tej phooj tej ywg, coj mus qhia rau nej cov nruab cov ze. Yog hais tias leej twg ho cia siab rau tus niam tsev no ua nej tus real estate agent pab nej yuav vaj yuav tsev, tiv vaj tiv tsev lawm yav tom ntej los kuv ntseeg tau lawm hais tias nej tuaj comment rau hauv kuv txoj dab neeg no, nws yeej yuav pab tau nej. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.